Manipuri Wari Pambi Channel na Pumnamakpu Taram Nokchari Bikram Betal gi story Taraga Mari Suba Tangkak Miyamda Mukudol Tamjari Mamangi Tangkak Sing Tabi Ninglabasu Channel asigi playlist Sangsin Biraga Adumak Tabiu Mamangi Tangkak ki Makha Taba Saruk Taminarasi Betal gi Tara Humdoi Suba Wahang Betal gi Tara Nithoi Suba Wahang gi Paukum Bikram Bedetana Ningthauna Pirabada Betal Amuhana Sing Sapa Mathakta Ka Kirami Madu Urabada Ningthau Bikram Edita Suthintadana Uthak Adu da Karga Betalu Farure Aduga Asibagi Masak Oiba Haksang Ado Puraga Harauna Sainya Sigi Manak Tana Lakle Madu Ubada Betalna Haiki Asibagi Haksang Sining Tauna Hana Han Buduna Salibasi Karikana Gadauri Bano Thado Aibu Fagano Natraga Wahang Amasu Hangetao Kusumbati Deski Ningtaugi Maming Tabiram Nagani Magi Masanupi Sandrapabha Kauba Sakhenbi Amalai Mahak Masak Matau Yamna Phazabi Rajkumarini Adubu Mathot Karakpa Matamda Punsigi Khongloi Phangdabadagi Mathai Nungairamde Nomadi Raj Kanya Sigi Mamanabi Singaloina Nalaikonda Koirami Matam Adusu Basantagi Lam Yoba Tanzani Maigai Mari Degi Nami Malayana Tapna Hainam Lainam Puduna Liri Silai Ayamba Lairang Pugaina Laika Fana Sali Madugi Manam Namio Pungning Itak Ipom Holi Adugumba Basantegi Itak Ipom Madugi Marakta Masak Henba Brahman Pakang Amasu Bongi Lairang Pazabasing Heke Haibagi Mofamadu de Laklami Brahman Pakang Adugi Senglau Henmanba Ubada Nuza Singa Mapukning Sumat Nabagi Saktamado Ras Kanya Aduna Urami Ras Kaina Adusu Mapalaitana Pazabasakni Hairiba Makoi Ani Se Hek Unabada Amana Amagi Mapukning Hekta Hunakre Animak Wadi Amatangang Khide Adubu Thamoi Ani Adudi Amana Amada Josabi the Yotna Napsin Bagum Napsin Nakirami Ras Kaina Ado Mathwai Amna Nungaitana Mayumhan Kirami Brahman Pakang Adudi Apam Nungsi Maina Henman Kiduna Mio Bagi Loksim Pumba Mangkre Aduga Gyan Yaudana Asibadona Laimai Taktawan Taduna Takre Numit Mayum Sankre Amamba Hing Lakle Adu Faw Pakang Adudi Gyan Laktana Adum Taduna Lady Matam Maduda Gandharba Atoiba Sachi Amasung Mauli Deva Kauba Ani Kak Mapamadu de Laklami Lairang Singi Ganda Manam Aduna Gandharba Aniado Matu Sunglami Matantabu Masana Kautok Charaduna Laikola Adu the Maning Tauna Adum Koyaklami Makoina Sumla Pada Brahman Masa Aduna Laimai the Tumbagi Mawong Oina Laibado Tengaraduna Mabu Hogalo Haina Hodok Pirami Maduda Brahman Masa Aduna Machet Oiba Ming Labo Haina Hijaki Ayhak Thawai Tharage Hingduna Laibagi Thoina Kanadre Siningle Brahman Giwado Tava the Gandharva Sing Angapagaloina Hankirami Maram Kari Laiduna Nang Siningle Bano Brahmana Ningthaugi Mamumloi Ama Bona Sidalaklami Magi Fazavasak Ningtiba Mawong Aina Kari Amuk Haisigi Tampam Kangdre Magi Masagado Urubadegi Aigi Dihe Ase Kamgi Pancha Sorna Panduna Kang Mangam Kidre Sor Pungalakle Thawai Tha Kigadore Hauzik Ai Kari Upai Tauraga Kadai de Salaga Mabu Fangbangam Gadage Nakoi Karatak Piu Wa Ado Tava the Gandharva Anina Haiki Brahman Oibanahak Kanagumbi Nuza Ama Hek Uraga Pangtava Hunade Mado Brahman gi Mathau Natte Nayum the Dum Chatlo Lining Bana Brahman gi Nathoni Patabalam Chat Kari Pamluri Brahmana Nakoina Aibu Karigi Aduk Nungsi Haitabo Haina Saiviri Bano Haksang Asidi Nungsi Maisak Naka Tekle Aigi Pangal Lairaktre Maduda Dharma Adharmagi Gyan Yaudre Mi Waina Poklaga Fazabanupi Galoina Bangam Drabadi Nipa Adugi Punsi Ado Nungaiba Masak Kangdre Haiba Yarabani Atai Kari Amuk Hai Kigani Ras Kanya Adu Fanglabadi Aigi Puning Pen Bo Oigani Natrabadi Ithwaya Se Mangba Soidrabani Marupsa Brahman Masa Adugi Awaba Mong Ado Urabada Gandharba Mauli Devana Hairakhi Nahak Soidana Ras Kaina Ado Fanghan Bigani Adu Hairaga Guli Ama Putholakle Mado Brahman Masagi Mayada Umhalle Mado Umbada Brahman Masado Kangaudana Sahi Tarani Thoirongi Nuza Laisabi Ama Oikre Mauli Deva Suguli Ama Masinda Umsinkre Maduda Masu Brahman Ahal Ama Oikre Madugi Matungda Haujikta Oikreba Nuza Laisabi Ado Puraduna Ningthaugi Manakta Konung Aduda Makoine Satkre Tinthadana Ningthaugi Sangai Yaukre Matik Magul Lairaba Brahman Laku Urabada Ningthau Aduna Seng Thoiding Puthokuna Hunabi Puja Katle Aduga Brahman Nuza Laisabi Amagaloina Nalakwagi Maram Hangkirami Brahman Haiki Maharaj Ayhak Brahmani Aduga Ipari Amaga Yumda Thanamlaga Maka Thangba Des Asigi Nuza Laisabi Se Imau Oige Haijaduna Laujarubani
ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯗꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯈꯪꯕ ꯄꯨꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯂꯤꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯐꯕ ꯈꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯃꯥꯟ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ, "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯌꯥꯡ ꯀꯪꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯡ ꯀꯪꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ꯫ 마ꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯊꯣꯠꯅ ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯨꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯎꯇꯦ, ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯇꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯃꯥꯖꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯡ ꯀꯪꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯦ ꯏꯇꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯐꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ, ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯥꯈꯤ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯎꯝꯂꯤꯕ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯅ ꯀꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯕꯤꯚꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ, ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯒꯔꯚꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯔꯗ ꯗꯤꯟ ꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯠꯆꯂꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍ꯭ꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯠꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯈꯥꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯆꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, "ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯈꯣ,
napukning tapthau nupi macha se soidana luhongnaba ipa tawrage masabu khamlamlaga mantri ningthaugi manakta chatkiduna thaudok punamak tamduna tahankhre aduga amuka hairami nanai ehak awabagi samudrada tarari isa nupa do angaubugi matawgum gyan yaudre nupi macha asibu phanghanbidrabadi mahak soidana sigadawri isa na karigumba sikhrabadi aisu isagi premna matung inkhiba tare maram aduna srijutna sanabudi amuktang tawbiyu mantri gi wa taraga ningthauna haiki mantri maram punamak nahak khanglabani Brahman ahal aduna mamo wase aingonda cheksinna sinaramani ningthau oiba aina karamna aranba thabak se tawsige thaba se pangthoklabadi aibu biswas gatak oiba takhre nattaba dharma karamna tawgani wado tarbada leibaki anga mathau singna amuk hangali maharaj Brahman gi mamo wase mantri macha nupada pibiu natrabadi mahak soidana sikiba tarbani masa sirabadi mapa mantri su matung inaduna sikiba tare madu thoklabadi ining thauna jiba ni hatpagi dos pubiragani amaromda mantri laitana ningthauna karamna pangani Brahman aduna laktuna mamo piro hairabada sana lupa yamna piraga pelhansi sel pirabada yaroidaba thabak leitabani karigumba matamda Brahman ado lakani haibasu khangma nate mantri mapa macha animak sirabadi maharaj kidu nungaiba oibiroi aduna wakhal tawbiduna nupi macha se pinabiu praja singi mawa tarabada ningthau wakhal ngayak khalluraga nupi macha do mantri macha da pinaba yathang tawre mantri macha do haraubada hainingai leikhidre thintadra Brahman gi mamung nupi adugi manakta sangkhiduna wa haijerore ibe masak fajabi nahak aingonda luhongba tare Brahman gi mamung nupi do ngakre aduna hairai nahak angaubugi soiron male yum palaba aibo amuk karamna luhonggadawriba oithoktaba wadu aingonda haiba lebak asigi mi sing asibu gyan yaudaba jala kari bisar kaubage mantri masana hairai ibema nahak ki fajaba sakado urabada laibak thiba aigi prana se nahak pu phangdrabadi soidana mangba tare aduna nahak na aibu nungsibiduna luhongba se yabiu masina karigumada yabidaba thoklabadi namang asimaktada ayhak siragadabani mantri masagi asengba mabu nungsibagi khudamado khangladuna Brahman gi mamong nupi ado luhongba du de yakhirami adugo wakhal ama tawruraga haikhirami ibungo nahak matam kharadi tirthada chattuna koibirukho maramdi nahaki dehe ase pap leitanaba adudagi halaklaga aikhoi ani matam ayamba nungaina leiminasi wafam ado mantri masana yaraduna makhoi ani gandharba bibah tawkhre hiram khudingmak raj kaina aduna khangladuna mathwai yamna nungai khiramde mamit ani do prem gi ira sen khre mamai maksin khre rahuna umba thagum khre nungai tabadi loire khonjel thokna kapadi ngam khide awa mai chakna hen khidra Brahman gi mamo adubu michi na fawi yeng khide raj kaina adugi mabuning khangladuna Brahman gi mamo aduna lon na waram khra raj kaina adu da hai mase isor gi nongdamni aigi iral ayhak nangi loinabi nata oina adumak matam khudingmakta laigani naboning harauna nayumda hallo ita karigumba tanja chaba laklagana aina nangbu yumda puduna chatkani nahak gyan taana aina haiba yaw raj kaina ado mayumda hankhre ahing ado nongale mantri macha yahore aduga magi nupi ahan hanagi nupi aduda waram khara sinarami ibema nanau nupi ase nangonda sinaramlage mabu mapukning nungsi hanganu chenna chana leiminaramu nakhoi ani punna saminau himminau mabuk senglabani khanduna chekshindaba tawganu mafam kadaida so matomta sathonganu waram khara se hairam mantri gi machanupa do tithra koiba chatkre mayumda nupi ani leimina hore ahing nungthil matam pumba makhoi ani sukta thanade nungai nungai ba wari watai saduna nokhe duna ahing ase hek hek leli nongmadi nupi ahal aduna manau nupi Brahman nubi aduda hairai inau ibema aikhoi ani ase laibak thikre dako maramdi naha oiribi aikhoina ipuroibaga tinana leiminaduna harau tayamba phangjade sangsara sida yum panbagi nungaiba haibadu saruk phangjadre nupi ahal adugi mathwai nungai tabado khangladuna Brahman nupi aduna waram khara hairai ise nahakpu nupa oiba singa matam khuding tina totna duna laibado pambra pamlabadi ai nupa onge aigi nipa onba ngamba sakti ama leido aduna atopa mi khanganbadi yade nang aida khangnagadabani yengo hojik namang asimaktada nipa pakhang ama onge nupi ahal aduna manawgi phagi ni haiduna nokna hairami farene nahakna nipa onba hojimak olone aina nupi oina nangi seba tawduna nungaina mi khangandana leithoksi wadu tabada Brahman macha ado nungairaduna masindagi guli ado othokle guli ado othorakpaga magi hanagi ningthi jaraba Brahman pakhang ado amuk onkhre
ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯖꯣꯠ ꯑꯅꯤ ꯃꯩꯅ ꯁꯧꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯃ ꯎꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ 13 ꯂꯣꯝꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯧꯂꯤ ꯗꯦꯕꯅ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯗꯦꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯃꯃꯩꯗ ꯑꯌꯣꯙ꯭ꯌꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯃꯍꯩꯗ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯜ ꯒꯨꯔꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯕ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯣ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯕꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯨꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯥ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯃꯧ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯈꯣꯔꯁ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 1 ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯛ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯖꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯃꯈꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯒꯦ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯝꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥꯁꯘꯥꯇꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯕꯤꯁꯥꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯤꯛꯈ꯭रे ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯆꯔꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯔꯨꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯏꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯃ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯕꯤꯚꯥ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯆꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯧꯂꯤ ꯗꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯜꯂꯕꯗ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯧꯂꯤ ꯗꯦꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯆꯤ ꯃꯧꯂꯤ ꯗꯦꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯆꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ
ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯧꯂꯤꯗꯦꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯧꯂꯤꯗꯦꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜꯅ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅꯥꯗꯣ ꯐꯪꯒꯅꯤ? ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯦꯇꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯙꯥꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤꯅ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯋꯥꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯕꯦꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥꯟꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯅꯗ꯭ꯌꯥꯟ ꯀꯜꯂꯛꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ, ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯒ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯒ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇ ꯚ꯭ꯌꯥꯁ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯇꯤ ꯀꯧꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯒ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤ, ꯃꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ, ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯟꯗꯣꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯤꯡ ꯁꯥꯞꯄ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜꯒꯤ ꯱꯳ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫